Bawer ji Xwedê bike Tofîq. Tu dê çi zanî nîveka? Beheştê. Ne. Firdevsê. Ne. Maltoyê. Malto serî dê. Dê o çi çiye Maltayê? Dê o çi çiye Maltayê? Çi ku wextekî em Maltayê bûn. Eh, de zivriye ve. Dê çiye Maltayê? Dê li berê ve xoy? Ova çayê. Gilaseke çayê. Gilasek çayê. û dê ke hewart hewara tebên Kurd dêt a kincî li Bexdayê. Bexdayê belê belê. Heke Xwedê hez ke Tofîq. Heke Xwedê hez ke ane ya Xwedê. Sibahî înşallah dê dest avêjî nevî projê hinde mezin ew ê dibêjinê Patrî Tower. Da ew xema mezin ji dilê min biçît û derkevît. Ev e xema te. Gelek can e înşallah di çêbî di keyfeka xweş bize çêkîn sibahê. Yanî ew jî dê pişikdar bît payîz badî. Fayîz înşallah. Ew jî gel te pişikdar. Badê nike ev peyama gihî de fayîzî di xelkek bifirê ketin vê vîdeoyê dê tertîb bîtin dê gulê bîtin û Çunku birayê me ye, em birayê em birayê dibînîn, em ezîzekî xoştêviyekî dibînîn. û malê dinyayê bo dinyayê ye, kes piştî kesê çilê nayetin. Tigeştî kul nefsîn zayîqetul mewt e û bo bin dinyayê jî bila mirov biketin tigeştî û Belê, belê. Taban ya ser dinyayê jî kat borî te rojane derbas bûn. Belê. Ew rojan te nebînîn jî ew roje geleka bê serûber e û Ya bi xem e. Ya bi xem e gelek ekîbekî te tija mirov rojane bibînîtin têgeştî. Belê, belê. Nike halê hazir Motor şehm bûye, padirî şehm bûye. Pîçe kamal. Pîçe kamal. Piştî şehm bîde te gehîn ne mal. Belê. Piştî me tu gehandiya mal, piştî hingê de çikeyn. Ma dê çikeyn bira. Bû. Te divêt ev Ma ne bangê me xerebê dayî. Belê. Ê. Bes me inyete ez gel te bêhme heke qebîl key bêhme gel te şî. Ê dê bêje ez jî serî. Kuro şîvê şîvê evetê çawanî bes û nehar bû. La la dilê min efû ke yanî qusûra min efû ke. Dilê min efû ke qusûra min efû ke. Na qusûra min efû ke. No dil efû dibît. Eve dê belav bî. Dê belav bî taban. Niga heta nohya şêlo zê dê çi? Nohye nohye dê çi? Şêla dizê silav ve vî xelkê şêla dizê cemaet. Tofîqê bî te vîdeo gehî de şêla dizê an ne. Yani hin çi dibêjin gehî de şêla dizê tenê an wê vetir dêre rokê û Sîriyê û balinda û hêrve û wê ve wa. Sîriyê. Eh? Dê gehî tê Dê gehî te wê taban. Madem te belav kirî ew dê gehî. Taban hemî pismamên me ne û dê gehî te bilê Barzan, dê gehî te Rêzan, dê gehî te Diyana, dê gehî te xwe heta Hacî Emran, Îranê, Tirkî, Sûriyê, Ewropa, Amerîka, Astralya, Kanada. Asîma Sûriyê. Dîmeşqê? Taban dê gehî te wê jî. Wê jî. Erê wala. Hema bes e. Te te vê gehî te kî dî? Hema min vê gehî te. Kanada? Ne ne. Astralya? Şêlodizê Sîriya û Balonda. Bes e va? Eva. Tu nê? Manya maşûna bi Sûriyê ye. Çi eleqa bi Sûriyê ve nîne? Te dir kî dî? Kanada, Astralya, Amerîka, Brîtanya? Bila ew dewletê ecnebî nebînin çi ew tênog hene. Ne Kurdê me ne. Ha. Ba. Ê dê baş e. Ma ji kî ve kurê Michael Jacksonî di Bexdada min û te? Ne wala. İnşallah dê çêbî inşallah. An an neviyê Kim Jongî. Kim Jong kî ye? Reisê Korya Şimalî. Aha. Xwedê em xwe pismamê me nîne ew. Tofîq. Belê. Xareka pêşiya, xareka pêşiya, yanî bi cumle. Cumle. Vê gavkeyê li Swîdê. Qemseleyê li ber û cizmeyê li ber û yê di nav befrê de. Maşallah ew ço dihewiyên. Ço şên. Pêşî pêşî qemsele li ber bît û cizme li ber bît. Pêşî. Pêşî belê belê. Nuka çend barê wê giran bûye. Gelek. To vê çi dibêjî em nuke rabîn çîn motorê bide şûrî xwe bigehîne malê biçîne met'emekê xwarinê bixwin. Wellahî xweş şûl e. Yanî ez dê motora xwe beme hewşê. Haşa. Û dê bê hewşa min hewşa. Haşayê pê divê. Yani ê ê. Dê gehîn me mal motorê xwe. Ê. Heka gehişt. Edê ge ne gehî di heblî exmê de keşim takî taw. Werîsî. Kenefkê. û bes derec kê biçik jî me çend em dê kî dê por det. Ez ez yê dibêrê. Ê dê baş. Tu hez kekî şîv xwî. Xwedê hema dana xwe tê nebît.